«Удмурт движение: ортчемез но туалаез» нимо конференциез ортчытыны кичӧлтон сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сарапул ёросысь ёзэтэз. Туннэ та ёросэз чылкак ӟуч шуыса вераны луоз. 100 сюрс мында улӥсез пӧлысь ог 4 процентэз гинэ удмуртъёс. Удмуртлыкез утён но азинтонын ныпъетэз нуэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзэтэз. Ёросын удмурт кыл лулчеберетъя ужрадъёс пыр азинске. Милемыз тани ӵем ӧтило нылпиослэн садикъёсы, отын ми возьматӥськом, вераськом удмурт лулчеберет сярысь, вашкала костюмез вераськом, прямо соос, ми вераськом удмурт сямен, соос озьы ик тоже дышетӥськом удмурт сямен вераны, валэктӥськом озьы. Конференциын докладъёс чузъяськизы. Филологи тодосъя кандидат Александр Шкляев пусйиз: даур талэсь азьло Сарапулын ортчем удмуртъёслэн куинетӥ съездзы нырысь ик автономи, собере кунлык басьтонэ вуттӥз. Со вал туж важное событие, малы ке шуоно, Удмурт автономной область кылдэм бере, кылдӥз удмурт национальной школа, удмурт кадръёс, дышетскизы удмуртъёс, удмурт рабочий класс шуыны луоз соин ик, со сыӵе историческое событие. Удмуртъёслэн куинетӥ съездазы 102 делегатъёс пыриськизы. Соос интыосысь дышетон, ожгар юанъёсъя, сиён-юонъя но мукет ужпумъёсъя вераськизы. Одӥгез ужпум — удмурт пиналъёсты анай кылын дышетонэ выжтон, вера педагогика тодосъя кандидат Валентина Ившина. Валамон ини, ӟуч кыл со озьы ик школаын радъяське но, со предмет сётон, собере каллен-каллен удмурт пиналэз, шуом, уже кыкетӥ ступеньын школаысен уже выжтыны кулэ ӟуч кылын дышетонэ. Озьы 1920-тӥ арлы 176 чылкак удмурт школаос усьтэмын вал, но со ӧжыт. Со вакытэз туала улонэн ӵошатыны луоз, выльысь удмурт школаос усьтыны выриськом. История тодосъя кандидат Юрий Перевозчиков докладаз удмуртъёслэн туала улонын сюлмаськонъёссы сярысь шара вера. Кылсярысь, одӥгез ужпум — со калыкмылэн кивалтонын интыез. Котькызьы со мед нимаськоз, но ми улӥськом автономиын. Ас выжы-музъемез вылын улӥсь калык автономиын кивалтон ужлэсь палэнтэмын ке, со шӧдӥське калыклэн ассэ шӧдонэз вылын но. Удмуртъёсты сюлмаськытэ, кин шаерамы валтӥсь кивалтон интыосты басьтэ. Та дыре мынэ муниципал реформа. Муниципал кылдытэтъёс интые округъёс кылдо. Соин валче Юрий Перевозчиков юанъёс пуктэ. Удмурт азьветлӥсьёс со командаосы пырозы-а меда? Гуртын улӥсьёслэн удмурт лулчеберетъя но кылъя кулэяськонъёссы лыдэ басьтӥськозы-а меда? Нош кӧнялы йылӥз яке кулэсмиз удмуртъёслэн лыдзы? Тросгес яке ӧжытгес адямиос анай кылэнызы удмурт кылэз лыдъяло? Со сярысь вералоз ини вуоно арын ортчоно перепись. Соин ик матысь ар ӵоже бадӟым валэктон уж нуоно луоз. Выжызы сярысь юанлы валэктон сётыны шугъяськисьёс медаз луэ, шуиз йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».